Lalu tu berita kepenudi, Palan Ngenduh Orang Kampar TTG di Bintulu diatu ba renggat kepenudi tembu sebedau berengkah dibuka pun taun 2026. Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, TTG Bintulu ulih alai 30 iku orang kampar, 18 iku lelaki enggau 12 iku indu. Tempat Transit Gelandangan Bintulu is equipped to accommodate up to 30 homeless individuals comprising of 18 male and 12 female. Iya madah munyi nya maya nimbal tanya Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming ba aum ketiga penggal keempat Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 hari 5. Nitih ku iya, palan nya deka nyediaka macam servis nyengkaum kaunseling, latih pengelandik, ngiga pengawa puang dikena mantu orang kampar sereta ngaul diri enggau mensia mayuh. Ku iya nerang, pengeransing tu digaga enggau kerejasama agensi perintah, Gerempung Ukai Dikuasa Perintah, NGO, enggau sektor peribit ke nyadi bakih strategik ba ngemujurka program tu.